A šta vi imate? Ja imam sinuse. Mislim za carine. Nemam ništa. Pa što se onda toliko znojite? Zbog šubare. A što je ne skinete? Nije mećava. Pa ne mogu, zbog sinusa. A gdje ste kupili? Šubaru? Da. Šubaru nisam kupio, ja šubaru imam, to je moja šubara. Dozvolite samo da vidim. Izvolite pogledati. Morat ćete sa mnom u kancelariju. Skinite molim sako. Sako? Jeste. Evo sako.